svoleiðis. Jæja, nú getum við byrjað. Afsakið þetta. Það kannski minna fólk á það út af þessu málum er það að það er rosalega gott að láta vita að það ætla ekki að mæta vegna þess að þetta bitnar svolítið mikið á öllu mótinu og enda er það líka bara fallegt að láta vita. Ég ætla að byrja á nokkrum atriðum. Ég veit að það er kalt í húsinu, ég get ekki stjórnað því, sorry, myndi vilja það. Muna síman á silent, ekki verið í símanum á meðan spilað er og vera að senda skilaboð eða svara á meðan. Heyrnartól í eyrum eru bara ef á læknisráði, höfuðfall. Ég er búinn að áminna þá sem eru í hvítum skóm. Það eru 6 búin að koma að minna mig á það þegar þeir eru í hvítum skóm. Ég veit að ég er búinn að áminna þá. Ok. Andlaðið því að sé bara gott. Ég ætla að biðja ykkur að bera virðingu fyrir náunganum og spila og ekki láta bíða eftir ykkur. Það er svolítið bara innan riðils að ákveða hvort þið takið pásur. Í sumum deildum er hægt að taka alltaf einni pásu sem því það að hann, þú veist, eigi ekki þurfa að taka þá er það búin fyrst. Ég er í dag og það eru nokkuð hérna nýjir, það er Arna heiti ég og svo er Hólmar með mér hérna í miðjunni. Við ætlum að fara að byrja. Það eru pennar á borðum. Kristaldeild A, Alexander Axel, Vítor Guðjón Hauksson, Gunni Hól og Friðrik Jakobsson. Við erum við Axel James að sinna þessu riðli. Riðill B á spjaldi 13 og 14 er Kristján Sigurðsson, Hörður Þór, Árni Ágúst, Lúkas, Pétur Úrik og Sigurður Fannar. Við erum við Sigurður Fannar að sinna þessu riðli. Gulldeild er Kári Vagn, Þórir Indra, Björn Steinar, Jón Bjarmi og Guðvarður og við erum Þórir Indra að sinna þessu riðli. Á spjaldi 4 og 5 Gull B, Halli Birgir, Davíðsson, Smári Hans, Halli Smári og Bjarki Björg Úlfs. Halli er mættur. Það byrja silfurdeildin er Jóhann Svanur, Ægir,
Hafbergs. Hafberg fylgja Kristinn Sveinn, Sigurtón, Arnar Þór, Steinar, Hlynur, Hraunar og Gabriel. Og ég ætla að biðja Hraunar að sinna þessu riðli. Brons á spjaldi 2 og 3 Bragi, Gísli Svanur, Hatti, Jón Ingi, Brynja, Jónki og Sjónni og ég ætla að biðja Jónka að sinna þessum riðli. Í þessum riðli duttu 2 út. Ég ætla að benda ykkur að 2 út sem þýðir það að þið spilið á 2 og 3, ekki á 1, 2 og 3. Blíðdeildin Guðjón Hlöðversson, Freyr Garðars, Bragi Jóns, Knútur Bjarna, Helgi Þór, Björn Birgir og Þorsteinn Jónsson. Og ég ætla að biðja Freyr að segja þessa fyrir mig. Stelpurnar A Steinun, Sandra, Sara og Lovísa á spjaldi 10 og Sandra eða Steinun bara. Spjald 6 Barbara, Linda Dögg, Anna Björk, Harpa Dögg og Mari Emma og ég ætla að biðja Lindu að sinna þessu riðli. Ég ætla að benda ykkur á það að í lok þessa móts, það sem þetta síðasta mót, verður verðlaunafhending og verðlaunafhending fyrir stigameistara ársins og peningaverðlaun. Þannig að ég bið ykkur að bíða allavega eftir því eða tala við mig áður en farið svo ég get veitt ykkur verðlaun. Eins og ég segi, muna virðing og hafa gaman, game on! Og já, ég má ekki gleyma, bara vatn á keppnisstað. Og vítar að skrifa.
segir þarna, það var eitthvað skrýt. Jú. Nu är det lätt snurr där. Ja, det är vit och vad sägs det står just. Ja. Skotið ég vann. Ég læt hann að vera það ekki. Þessi leiði.
óþarf.
En við spila? Ég er að vera að skrifa þú veist það. Þetta var eitthvað erfitt. Ég sé þetta. Ég er löngu mættur, sko. Það var ekki... Ég er löngu mættur. Ekki, það er ekki meira svona. Ég er löngu mættur. Það er ekki meira. Það er ekki síðan. Það er ekki meira. Það er fljótt um. Við erum að bíða hérna í hvað korter. Áttíma. Röskilja fyrir ekki. Það verður fann. Er það? Mér finnst það ekki. Tilbúin í búinu. Sorry, okay.
Då är vi Bulovist.
Nei. Stórt.
bara ég verði ekki ná. Me seguí en eso. Voilà, du coup. Þú pressa. Heldur betur. Ég svo góð með pressu. Já, þetta pressu. Ég elskar pressu.
7. Jag hjälper aldrig i bordet. Ja, jag inte bind. Nej, vi får det bara nästan. Det var en jättegillig. 670. Ja, det var en fredlig. Jeg tænker nok, sig ud. En af hverju Jón Bjarmi kom? Má ekki segja neitt. Það talaði mig, ekki kalla. Já, fyrir ekki. Ég er eitt alveg sko til að hafa. Hvað er ég að spila? Hvað er Ég fylgja þér. Þetta er að hafa hittir og tripp.
Gauð, komdu bara hingað. Já.
Hvað var hann í 3 nótum? Nei, Einu?
Það fyrir gætt mín ekki bara svona. Já, þetta er inni. Þú brallt inn. Það fyrir gætt mín ekki bara svona. Það er eitthvað. Hvað spilum þú á? 65. Nei.
gott að fara hérna. Já, það er svo mitt
Og ég skrifa hókun. Bien. Var det då?
eftirbúin og neina. Ég skrifa frá. Já.
6 frá þér þá. Þá tekur 6 frá þér. Já. Ábúlari. Hvaða snúk er þetta? Þetta er afskjöld. Hvað er svo langt á spjaldur? Það var eins leiðilega og gaf fyrir.
sá og byrjaði ekki rosalega vel. Ég græntaði þetta einhvern veginn í gegn, ég veit ekki hvernig þetta er aðeins. Það var bara að hita allt, sko. Ég var að fá bíl á búlið þetta í fyrstu leikjum. Tók hann áfram. Svo satt ég eftir 86, þá tók hann út eitthvað 68 eða Svo snýðist nafnir upp, hann tek bílur. Það var ekki að taka út og ég tók handlutanum. Ég hef lent í þessu lið núna. Það er bara eiga leik lífslíf og það voru aftur. Síðasta ári? Já. Ég var á móti Kólu. Til að Kóla? Já, ég var ekkert hvað við hafa. Ég var að vinna 3-0. Já. Tapaði 4. Fínt. Bara...
hamingju sigur. Gekkja. Hvað kann það? Þetta var svo.
vildi ekki að fara í klukkan 3. Ég spilti það þannig. Ég bara, já, ákvæmlega. Ég sá að það var mest að gera það. Þannig að ég sé þetta.
حلوة. Montaña.
2.
bye.